Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, jan-eu Kalizaq deuq ircuf yashawr-eu garkawv mae. Mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan khoergar nae paraer tawq ma de. Kalizaq geuflar-awr, Yeqsur-anr janlar nar, aqjeq ghae-eu ircuf yashawr ta laer aer nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr kharjan lar-euq deuq aqsurghaq-anr maqkaq, ircuf shawr naeq laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, maqjan nar maqshawr naeq nya. Yawqhar yawqha, Ngar Yeqsur-anr jan ma laer ircuf shawr naeqlaf-awq laer sarkir kamq-eu deuq-anr nar shawr naeq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawf ngae, gar yawhuiq mr-euq Aerdaq yawpir mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq manq lavlawq-anr jiqtaq-awr, Jarlif gui gui-aer yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir luf gar, Pirlirpuv laer kur-eu ghaq garpaer-anr aqyawf-anr tanqpuq-ir-awr, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawr ghovshaw nya mir-a lor laer narhaq ngae, tiq ghaq-iq ngaq-anr maqjamaeq laf nar, ngar maqghovshaw nya nya. Nawr ngaq naeq-aer jiqcaw lar-awr jamaeq naeqlaf sher laer aerngae, Pirlirpuv aqyawf naeq-aer jiqcaw ler-awr, aqyawf guiluf-eu Jarlif khoerdeuv-anr nae ardanq bae-awr Yeqsur garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq jamaeq-aer irluf ngae, garma gardzer ircuf jav-eu gar irkeuv ngae, gar yawhuiq mr-eu khoerghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Heugar ircuf jav ngar tawr, ngar ircuf shawr gar aqjeq lavcoeq-eu jav ta laer aer gar, Pirlirpuv aernaeq-eu, Nawr nawq-euq nuima lafkhoer keuvni jan nar, ircuf shawr nya taef-a. Aqyawf aer-eu, Ngar jan ma. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer ngar jan ma laer, yawqhar yawqha sarkir kamq-eu mirnae, manq lavlawq khoer lavnaq-awr, aqyawfnyaf yaf ka ler-awr, Pirlirpuv aqyawfnyaf ircuf-anr ur-ir-awr, Pirlirpuv aqyawf-anr khoergar ircuf shawr naeq-eu mae. Khoernar, laqkhaq caertavni yawqha mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Pawrluv khawf, Yeqsur-anr janlar ngae, ircuf shawr-euq mae. Heulof-aer mae. Sawrluv Kalizaq deuq-anr khaeqluf khavluf ngae, aqyawf Daqmaqsaer meuq-anr le-eu garpaer Yeqsur-euq yawshaef aqyawf-euq tiqjawq byale-awr coqdzae ghae ngae, heulof-aer aer-eu tersar yagaq-euq mae. Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr ngaq-anr teunav nav-aer aqjeq mirnae khaeqnaeq laf te laer aer gar yagaq ngae, Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq te laer Sawrluv narhaq ngae, Ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Tuvhawr meuq-anr ur-ir-awq. Nawr aq jov-aer yajanr-eu khoergar aernaeq laf taef-a laer aer gar yagaq-euq mae. Sawrluv tur-awr myavnuiv byaehaw ngae, maqmawr nya myavbaef baef shaw-euq mae. Aerkhawf, cawqdeuq nae aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr sheuqghae-awr, Daqmaqsaer meuq-anr sheuqkeuv naeq-euq mae. Smq nan keuvni myavnuiv maqmawr nya-aer tiqjeq maqja ni jawr-euq mae. Daqmaqsaer meuq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, Yeqsur yawsanr lafkhoer nae aqyawf-anr khaer-awr, Yurdav laer kur-eu ghaq-euq nymr-anr jawrluf-eu Sawrluv-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-ir laer khaer-eu mirnae, Aqnaqnir ir-awr guiqlanq sharnaeq ngae, Sawrluv-euq myavnuiv-anr nae ngaqshaq ngaqghawv lof-aer dur-eu tiqjeq Sawrluv-euq myavnuiv-anr nae ga yaw le-awr, myavnuiv mawrlar-euq mae. Khoernar, Sawrluv tur-awr ircuf shawr-awr, hawqjaq-awr ghaq khoflar-euq mae. Khoertaf nar, Sawrluv Miqyaer gar mirkhanq doeni-anr aqcawq-euq tsawrjeuq jawrgar keuvni, sanqpaq sanqma deuq-euq maeqshi keuvni, nuima khaqduq ni Miqyaer gar mr-awr janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Beqtuvluv khawf, Gawqneqlir-euq nymrjir-anr le-awr guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, yagaq-awr Yeqsur-anr janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv meuq-anr guiqlanq dawq maeq-ir ngae, khoergar jawr-eu Luqdir laer kur-eu paeqyaq khawf, Kali-anr janlar-awr, paeqyaq mayaq luf ircuf shawr-euq mae. Pawrluv khawr-eu Siqlav khoergar jawr ngae, aqcawq nae Pirlirpiv meuq lafkhoer pafkuv-anr binyaef anr-euq mae. Pafkuv-anr urluf ngae, uqcif khoermir aqyawfnyaf Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer carluf ngae, japyuq ni mirluv luv lar-awr, pafkuv larghov dawqtawvluf panjir-awr, pafkuv-anr nyaef anr taq-euq deuq-anr paftaq-euq smrcav dawqtawvluf galaef jir-euq mae. Khoerngae, pafkuv-anr haw-eu yawhuiq ghaq cawqnoeq lar-awr hawngae, pafkuv larghov yawpan-aer jav gar yamawr-awr, pafkuv-anr ur-eu deuq caevdov jir-euq nga laer noeq-awr, yawqha safluf-eu micaer ghawrdov-awr, yawqha yawqha saef-eu laer ghaeluf gar, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf mawr-awr, yawkhav-aer gur-awr aernaeq-eu, Nawq-euq ghawrmawr-anr tiqjeq taqjanr. Ngamaf maqcaevdov-aq, dawqtawvluf heugar jawrluf ma, jawrjir luf ma laer aerngae, paqkuv-anr haw-eu yawhuiq khoerghaq, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf jawrgar caevghae-awr, guv-awr yawjuq yuiq yuiq-aer, aqnyaf-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq gardmq-awr, aqyawfnyaf-anr lafnyir sheuqdov ghae-awr, Saqlaq-or, ngar kakhof-eu jeq yani aqjox-aer yamr ta laer narhaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Kakhof-eu jeq ya taef-a. Nawr hawr-eu nawq-euq miqsawr yaq dawqtawvluf ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Uqcif khoermir aryamq khoeryamq-anr, paqkuv-anr haw-eu yawhuiq khoerghaq, aqyawfnyaf-anr sheuqghae-awr, diqnar-euq marnar markhaeq-anr tsiqshawr naeq-awr lavsav naeq-euq mae. Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf, aqyawf-euq paeqyaq mayaq-anr hawr-eu khoergar kharjawr-eu deuq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Khoernar, paqkuv-anr haw-eu yawhuiq khoerghaq hawr-eu, aqyawf-euq miqsawr yaq dawqtawvluf tiqpov taef-aer ircuf shawr-eu mae. Paqkuv-anr haw-eu yawhuiq khoerghaq, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr aqyawf-euq nymr-anr sheuqghae-awr bidzaq bidawr-euq mae. Aqyawf hawr-eu aqyawf-euq miqsawr yaq dawqtawvluf laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr jan-eu jeq aqyawfmaf yaghaq-awr, kakhof-eu jeq yaghaq-euq mirnae laqkhaq caer-eu mae. Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr par ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-ir ngae, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr jan-eu lafkhoer ircuf shawr-eu mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 3, 11, yawhuiq 6 yawnyir 3-anr nae 11 lafkhoer aer-eu, aqdui Yeqsur-anr tafnya ni ircuf shawr-eu jeq-aq, aqdui Yeqsur shir-euq gar tafnya ni, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ircuf shawr-eu baqdanae, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi bafpanq-awr, aqyawf shir-euq gar taf-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq baqdanae, Kali-anr bi ghofdaef lar-eu lof-aer, aqdui khawf yawshuif daefpar nya-eu gharduq mae. Aqyawf lof-aer shir-euq lafkhoer aqdui aqyawf-anr tafler ghaq-eu-aq, aqyawf lof-aer par ghofdaef lar-eu lafkhoer aqdui aqyawf-anr parya tafler taef-a. Aqdui iqbax mr-eu nuima yawoer siq-eu baoq-anr lavcawv-awr, iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-eu gharduq, aqdui yawdaef daef-eu yawoer khmq, Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir ghaq-euq ma laer aqdui siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, iqbax-euq baoq-anr buq-ir law-ir-euq mae. Aqdui Kali naeq-aer shir-eu mirnae, aqyawf naeq-aer yadaef ma laer aqdui jan-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Kali-anr shir-euq gar parbi ghofdaef lar ghaq-eu-aq, tiqjawr-iq maqpar shir-aer, shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya mae laer aqdui siqnya ma. Aqyawf shir-euq mirnae, iqbax-euq baoq aqyawf-anr maqpar ghaqler mae. Nymq-mr aqyawf daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui khawf iqbax-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer shirghaq-awr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu ma laer yawqhar yawqha noeq-awq. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq ya-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui sarkir kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqtuvluv Beqdeqgordeq bawq-eu arnan khoernan-anr khoergar uiqlar taq-euq deuq-anr ghaq bif-eu lafkhoer ghawqmya jeq ja ja-aer heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Zir heu zir-anr daef-eu khaqyo tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer, tsawrhaq heudeuq-euq khoertav keuvle-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer, nawmaf yabuq-ir ni laejae-awq laer maeqnaeq ngae, khoerngae nan tsawrhaq ghawqmyani janlar-awr ircuf shawr-eu deuq 3000 ghaq byan-eu mae. Khoer 3000 ghaq aqyawfmaf-euq armaf armur-anr gawfler-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr janlar-awr daefpov daefpar-awr ircuf shawr-eu deuq-aq, Kalizaq armur-anr gawfler-awr, Kali naeq-aer Kalizaq armur laer, ircuf shawr-eu deuq-aq, Kalizaq armur-anr gawfler-awr, Kalizaq armur laer kur-eu mae. Ircuf shawr-euq tsawrhaq, ngar noeqpov noeqpar ghaq-awr daefpov daefpar ma laer aercaev-eu jeq pyeuf mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq, ircuf shawr-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir-awr, janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-awq laer aernaeq-euq mae. Pirlirpuv khawf gar yawhuiq mr-eu khoerghaq, ngar nuima lafkhoer keuvni jan ma laer yawqhar yawqha sarkir kamq-eu mirnae shawr naeq-euq mae. Aqyawfnyaf ircuf-anr ur-ir-awr, Pirlirpuv ircuf shawr naeq ghaq-awr dovlar ngae, Yawsanr Miqyaer nae Pirlirpuv-anr ciqkhof ghae-euq mae. Gar yawhuiq mr-eu khoerghaq Pirlirpuv-anr maqpar yamawr-aq. Khoertaf nar, aqyawf laqkhaq caertavni yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr mawf-eu tsawrhaq jan-eu jeq ya'anr mae. Aqjox-aer jan-eu jeq ya'anr ta laer aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq mae. Yeqsur-aq, aqdir Miqyaer mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq khawf pyeufle-euq mae. Yeqsur-euq siq-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu mae. Yeqsur-aq, ngaq-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mae laer byacaevni siqduq-eu uqtaf yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq laer aer-eu mae. Teumirnae, Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Heulof-aer maqsiq, heulof-aer maqjan duq-eu tsawrhaq, ircuf shawr-eu gardanr maqtsoeq-a. Ircuf shawr ghaq nar, ircuf shawr-euq tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaqtaf dawrtaf-eu jeq parya jan-eu mae. Yeqsur-anr noeqkeuv-eu-aq, ngar Yeqsur-anr janlar-euq mirnae, ngaq-euq iqbax-anr aqyawf-euq siq nae ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Ngaq-euq iqbax-anr ciqbur ciqshawr-eu gharduq, lafyaq khoertav kamq shir-awr siqbi yoerle-euq mae laer noeqkeuv-eu lafkhoer, aqgaf jav uir yadawr kaqmur yadzaq-eu mae. Aqgaf jav uir-aq, Yeqsur-euq siq laer sawr-awr, kaqmur-aq, Yeqsur-euq shaqjir laer sawr-eu mae. Arhuba ghaqkhaer deuq jawr ngae, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-awr pyeuflar-euq Kalizaq deuq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq mr maeqnaeq-eu lof-aer, yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf, Kalizaq armur-anr mr maeqnaeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 23, 26, yawhuiq 11 yawnyir 23, 26 lafkhoer aer-eu, heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Kalizaq armur-anr mr maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq deuq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr bif-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq nae aqyawf-anr bi anqdzaq ngae mir, zaqlanr deuq naeq-aer nymr tiq nymr-anr uiqler-awr, cifhawq dzaqtaf luf ngae, hawq khoerbyawr dzaqghaq ngae, aqyawf kamq shir-eu gar binoeq mawr binoeq keuv-eu gharduq, yawqyir navluf aqyawf maqyaf kale nmr kaq keuvni, tiqyir sar-iq tiqyir bimr davlef caflef-eu gharduq, zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq yaf-eu mae. Teungae mir, Yeqsur kaqmur tiqsiq khawr-eu aqgaf jav uir tiqbo laer ciqtaq-awr, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Kaqmur heu siq-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Naqbo heu-anr danq-eu aqgaf jav uir heu-aq, ngaq-euq siq ma. Nawmaf-euq iqbax-anr tsiqshawr-eu gharduq, ngaq-euq ghawrmawr ya cawv-ir-awr, ngaq-euq siq ya yoerle-eu mae. Teumirnae, nawmaf tiqkhaeq maqtaq ni ngaq nae nawmaf-euq gharduq shirdan-euq gar noeqkeuv laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq yaf-eu khoer-aq, aqkar aqyawf tiqpov parya Kali ngae keuvni yawqzir navluf-anr jawr-eu jan-eu Kalizaq deuq, Yeqsur nae aqdui-euq iqbax gharduq lawrdan naeqlaf-eu gar yanoeq mawr yanoeq keuv mae. Heu-aq, Yeqsur nae mrjeur yaf mr maeqnaeq yaf-eu gar mr-awr yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, yanr heu kharjanr ngae yawqpov navluf Yeqsur-anr yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Aqdui heulof-aer mrluf janrluf ngae, Kali aqdui-euq daefzir lafkhoer jawr-awr mrshawr lavshawr luf-eu mae. Yeqsur aqkar tiqpov parya Kali gar noeqmawr-eu hawr-eu, aqkar Kali aqdui-anr mawr ngae, Nawr-aq, yawshawr ngar laer aer-awr lafsawq biflaf gar noeqmawr-eu mae. Teu uqtaf, aqkar aqdui aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr gar noeqmawr-eu jeq pyeuf mae. Jan-eu jeq maqbi ka-ir-eu gharduq hawr-eu ghaq maqbi baq-ir ni aqmyanluf nuijan yif ni bi noeqmawr-eu tiqjeq mae. Jan-eu Kalizaq deuq heulof-aer janr-eu gar-aq, Yeqsur tiqpov parya Kali ngae keuvni aqyawf nae aqdui gharduq shirdan lawrdan naeqlaf-eu gar noeqkeuv noeqmawr-eu sarkir kamq-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-euq deuq noeqtaq ma laq? Yeqsur Kali-anr jan-euq nar, jan-euq taef-aer ghaq mae laq? Maqghaq-a. Yawqha ngar Kali-anr jan ma laer noeq nar, jan-eu khoerjeq mawrlarni ircuf yashawr-eu mae. Ircuf aqjeq mirnae yashawr ta. Ngar iqbax noeqpov noeqpar ma. Yeqsur-anr janlar ma laer bisiq bimawr-eu sarkir kamq-eu jeq pyeuf mae. Ircuf shawr-eu dawqtsuif aqjeq aermawf ta. Yeqsur kamq shir-awr duqpanq-anr ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui ircuf-anr ur-ir-awr bidaeq puf-awr dovlar-eu-aq, Yeqsur lof-aer ngar ghae shir-awr duqpanq-awr ghofdaef lar-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, Nawq-euq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.